Kag kiag, kag kiag. Ab ntxhais los? Ab ntxhais tshav kub los ntej na. Ua kab cia tau koj hoj, tau lub qhov rooj thib ib tau koj hoj. Qhov pham yom. Nag hmo muab rau no ntshe poob. Txiv hlub tiag li os. Niam tsheb, yuav qhib pob tw tsheb. Me kuj los. Cov ob nyuag mov no tab laj thiab, me kuj peb pem yuav zaub noj, tag kis no tsis muaj tsis noj ces, tag kis no tsis muaj tsis noj ces me peb kuj mus yuav zaub noj na. No nab xov, tej nab, nab xov thiab koob txov no. Kuv daim nyob dawb tiag tiag. Peb mus tab laj vas thiv na lawm. Cov peb mus tab laj seb nej yuav coob npaum li cas yom. Peb kuj tuaj thiab sis mas kuj yog tsis tau ntev kawg tsis tau tuaj li lawm thiab yom ces kuj mus saib coj ib mus no mus saib. Nkawd nyuam qhuav tuaj ces nkawd tsis tshua tau mus, ho peb cov nyob li ntev ntev no ces peb kuj mus thiab yom. Tab sis kuj yog tau kiag ob hlis peb hlis no kuj tsis tau mus tab laj vas xaum thiv no peb yuav zaub tom kev tom noj na yom ces kuj tsis tau mus thiab. Tsis los mus xwb los twb tsis muaj nyiaj yuav ub no li, xav sab plaws sis mas tsis muaj nyiaj yuav ub no li na. Ces lam mus nqa zaub los mus nqa nqa no xwb yom. Ces nrog me mus ua ke os lawm. Hais lus tsis meej los kuj yuav txim thiab rau qhov no xyov yog ua cas li, tsis meej li na. Seb, pom ua nti tag kis na. Tsheb coob puag tod tag. Tsheb vas thiv no tsis muaj sis vas xaum, vas xaum thiab muaj. Peb xub me no, me xub me no nram qab xwb. Muab txiav tsi. No nplauj txiav tsi no. Nplauj txiav xoom xab na. Peb kuj los txog tab laj na. Coj ob tug maum no mus saib tab laj. Xu siab dhau. Tib tuav no. Tuaj lig os. Koj tsis paub tias lawv ua tab laj lawv ua ntxov ntxov, lawv twb nkeeg peb yam. Peb mus ua ke na. Nce xu es os. Tsis, koj kho xu xu siab. Saib peb yam koj tau lawm. Peb cov ko taw tag lawm. Peb mus ua ke na lawm. Peb tuaj lig ces peb ntshai khoom txhia tag. Tau twg lawm, tau twg thiab. Muaj puas tsav puas yam yam puas loo hais li. Kim tiag yom. Kim mus dab. Nws cov tiag los lawm. Pob cas? Koj tsob na. Ib hnab ces noj ob pluag, pluag nruab hnub ib pluag. Cov niam noj kua txob ces lawv, coob coob ces noj noj li. Hnub no neeg tsis coob, neeg kwv no neeg tsev. Mus dej no, mus dej. Ntawd mus dej ces muaj cov qaub no npog los muaj cov qab zib. Coob thiab.